Sean todos bienvenidos una vez más a un nuevo video de este canal. Hacía ya un buen rato que no subía ningún contenido, pero bueno, aquí estamos nuevamente para compartir con ustedes y que sigamos aprendiendo juntos. Bueno, como habíamos estado hablando en los videos anteriores, en esta serie de videos estábamos explicando las voces esenciales en cada una de las tonalidades. Y dentro de estas voces esenciales, también los rootless voicings, ¿bien? O voces sin utilizar la tónica, ¿bien? En esta ocasión nos corresponde tratar los voicings que se forman en la tonalidad de la bemol. Bien, así que partamos primero conociendo la escala de la bemol, bien, que es esta. Bien, esa sería la escala de la bemol y lo que vamos a hacer es armonizar esa escala. Bien, primero haciendo un 2-5-1 en la tonalidad mayor y posteriormente haciendo un 2-5-1 en la tonalidad menor desde su relativo menor. O lo que es lo mismo, la progresión 2-5-1 y 7-3-6, bien, que es totalmente lo mismo. Entonces, estos acordes los vamos a hacer desde dos disposiciones. El acorde 2, haciéndolo primeramente desde su séptima, desde esta disposición, y posteriormente desde su tercera. Bien, para mantener una fluidez entre las voces o mantener lo que se llama el voice leading. Bien, el primer acorde es el acorde 2, que es un acorde menor séptima. Bien, en esta ocasión igual vamos a agregar siempre la novena, bien, y en las trecenas, en el acorde 5, que es el acorde dominante, y todos los acordes dominantes lo vamos a hacer con sus trecenas y novenas, o también lo vamos a hacer alterados. Si no conoces estos voicings, si es la primera vez que estás viendo estos videos, te sugiero que te suscribas al canal, que le des like y comiences a ver todos los otros videos donde trato de manera extensa todos estos voicings. Y lo bueno es que los voy tratando paso a paso para aprender a construirlos cada uno. Este canal es como un curso totalmente completo de todos estos voicings. Ya en ningún otro sitio vas a encontrar un contenido donde se explique paso a paso la formación de todos estos acordes y los voicings que se derivan de esos acordes. Bien, así que eso, vamos a comenzar primero con esto, el acorde que se forma sobre el segundo grado, el acorde menor séptima, bien, que vamos a utilizar este voicing. Bien, 2, luego 5, para hacer la progresión 2-5-1, bien, para hacer, mira lo fácil que es pasar desde este acorde en el segundo grado, desde el grado 2 al 5. Solamente el movimiento, un movimiento de un dedo. Bien, luego pasamos a la tónica, que es el acorde mayor séptima con su novena, y al cuarto grado, que vamos a utilizar este voicing, ¿ya? Re, bemol. Bien, y luego hacemos la progresión 7, el acorde semidisminuido, que es el acorde que se forma sobre el séptimo grado de la escala 7. Bien, 3, que es un acorde alterado, es decir, un acorde de do, bien, esto, do con su tercera, su quinta sostenida y su novena sostenida, y la séptima. Bien, no solamente esto, sino esto, para ir a fa menor séptima con su novena. Bien, entonces nuevamente vamos a hacerlo paso a paso los voicings. Bien, ahí puedes detener el video para que veas cómo se forma. Luego, grado 5, la tónica. Cuarto grado, el acorde
7, 3, 6. Y hacemos la sustitución tritonal, un acorde que no está dentro de la escala, que no tiene nada que ver con la tonalidad en la que estamos, pero que se puede utilizar como una sustitución tritonal para volver al segundo grado. Bien, en este caso es un acorde de si séptima. Bien, esto, si séptima con su trecena y su novena. Bien, con la mano derecha desde la tercera y la izquierda tocando la tónica. Bien, para volver al segundo grado. Y vamos a hacer la otra disposición, que es esta, desde su tercera. Bien, si bemol menor séptima. Bien, pasando a mi bemol. Lo había hecho sobre su séptima. Igual suena bastante bien, pero bueno, para mantener las tónicas. La tónica, primer grado, bien, cuarto grado. Y ahora vamos a hacer 7, bien, que es sol semidisminuido, 3, el acorde de do alterado para ir a fa menor séptima. Bien, esto. Hacemos la sustitución tritonal desde esta disposición. Bien, es decir, el acorde de si séptima con su trecena y su novena, para volver a repetir el ciclo. Y ahí ya tenemos todos los voicings. Y ahora los voicings de mano izquierda, que de eso se trata el video, de los rootless voicings o voces sin raíz. Vamos a hacerlo en las mismas disposiciones, con algunas variantes por un asunto de sonido más que todo, que ahí les voy a estar explicando. El primer acorde, el primer voicing que vamos a aprender es este, con la mano izquierda, ¿ya? Bien. El si bemol menor séptima, bien, pasando a el grado 5, bien, a mi bemol, vamos a utilizar este voicing. Bien, mira lo fácil que es pasar desde el acorde 2 al acorde 5. Bien, la tónica, vamos a utilizar este voicing. Bien, para el cuarto grado, este voicing. Bien, para el séptimo, este voicing. Bien, en este caso, en el acorde 7, mayormente incluimos la tónica, bien, por las limitadas opciones que tenemos de extensiones para usar en el acorde semidisminuido. Bien, no es que no tengamos extensiones, sino tenemos limitaciones. Mientras tanto, vamos a dejar el acorde tal como es. Bien, el acorde alterado desde su tercera, bien, que es lo mismo que esto. Bien, y el sexto grado, o el fa menor séptima, bien, que sería lo mismo que esto. Bien, vamos a hacerlo de nuevo. Y este es el acorde, la sustitución tritonal antes de volver a el grado 2 nuevamente. Bien, antes de volver al segundo grado.
Así que eso, vamos a utilizar este acorde para el si séptima con su trecena. ¿Bien? Y la segunda opción es hacer los acordes comenzando con el acorde 2 desde su tercera. Sería esto, bien, 2, 5. Aquí vamos a hacer alguna variación. Para el acorde 1 vamos a hacer esto. ¿Por qué hacerlo hacia acá y utilizar este voicing ya? Porque si lo hacemos más hacia acá, el sonido se torna muy oscuro y por lo tanto queremos evitar eso. Queremos que las notas se destaquen cada una. Entonces nuevamente, bien, y el cuarto grado lo vamos a hacer de esta forma. Bien, el séptimo, el mismo voicing. Bien, ahí tenemos el tercer grado para volver nuevamente a la sexta, bien, o a su relativo menor. Vamos a hacerlo de nuevo. 2, 5, 1, 4, 7, 3, 6. Bien, sustitución tritonal para volver a repetir el ciclo. Así que vamos a hacer estos voicings de mano izquierda con algún ritmo para incorporar cada uno de ellos. Lo importante siempre es utilizar un ritmo o utilizar en su defecto un metrónomo. Bien, vamos a hacerlos. Cuarto grado. 7, 3, 6. Sustitución tritonal y la otra disposición. Y ahí tendríamos el ciclo completo. Así que eso, acá te voy a dejar estos voicings para que comiences a practicarlos. Lo ideal es que comiences siempre con los voicings en la mano derecha, ya con sus tónicas en la mano izquierda, para que los incorpores cada uno de ellos. Bien. Y posteriormente, entonces, hacerlos en la mano izquierda. Bien. Así que ahí te voy a dejar este video. Suscríbete si no te has suscrito y se viene mucho más contenido. Así que disfrutes este video. Si tienes alguna pregunta, no dudes en contactarme y hacérmela acá en los comentarios. Que tengas muy linda semana.